Nimwambingia mwancho murigiria yeritukeriga ria ijuma yeti tariki 15 mutinyo yega o gatano ona gatatu bwakire andonsi asore me yorugongo rwagusi ase okonyora eriogeriga korura boigo korora chibichechiga manyanga abwa ukirire bia na boigo omonguru kwigorire ase ritukeriga ria bene go karibu sana ime ya Getembe TV ase ritukeri tanyari gusanga ase nchira eri yobomo enchira eri engi kirano kigima mutinyo gatano na gatatu enosu ya butukire ebori ngonga nkai waikiri wikira boniga nkirikikeria gotebanga andake wakorera su mutinyo yiga gusenga mako yiga kosatora se kota yo mweri gusekenya se kirigia kana kyo mweri aso mwaka na boko yo kweburinga narari ari wakorire narari ari waikiranire ayo toraigirane andake na se kikorende ayonsi nigoro oliao gosekiro umanyitinga anore bia kwanya kwibura buri na boigo kwea machivu na ikiagera nayo manyite ase wikire ase ebirebe ganchengro kwa Matilda oivo vaigwa kero tokubwaterana nere Kevin Ongeri koro ase studio ya kabere mancho umurigiria koro asensemo ikionga umuriki obutambe ase wizara yobwererane osomo principal secretary asa mangana information communication and digital economy Stephen Isaboke niko olitukorigoro anyarite gutarera chia visi chiobwererania ime yomochie obusongo ase bono anyarite korigiriria igoro kusanyarite korotota omurobiri obo kogendera korubora nabo kogendera magacho a studio mashinani chia visi echo chirachi gokonya bari abonsi bakora asamangana yobwererania banyare kukwanira kusibanyara gusanga ase chinsemo ogukwana chinga kicho nikubono anyarite koneke bona serikali yabekire chibesa ase okogendereria obwagachi obo nabo igo konekya kuna nigo obarachi gokora umukia kuse serikali rachi gokora umukia elio kurwanirira abasai umurikito Daniel Ontiri agatwarigenerio roboti oroko bwatia ase taro yumurikyo butambe ase wizara yoboerania Stephen Isaboke ase kaunti ya Kisii nigolitikorerero hararia bene okogwendererigwa kwa magacho yechiabisi hosti studio echomono chira chigutumika ase okorekodia ebiegwa ase matera nichi video oteba babekire nsemo shilingi chimilioni 35 chigukura yiga ni yensemo ya Eldoret to ese bono mambi twarorire omochengo uyo ogendereto okwende studio mashinani konyo tenenire esange mwaka yo maiga bono nkotebanga serikali njaligerie kabeka chibesa chimilioni 35 egere tujitukole nyombeye ya studio mashinani ya Busongo kuze Kisii neyendere Eldoret ichibere chiere kabisa muna mo contractor ateba chibuilding chiere abeke paka equipment abeke furniture abeke paka chi equipment jogo produce egera abana baito ababake bacheime bebundisa mangana content korengana na Isaboke boigo serikali ya wono ekoragwa no murai wense Dr. William Samoei Ruto nigebegeto mukia nemono asoko ene kibuna abasae bakonyekire na basugumirwe guikirania chindoto chiabo asobogima gwetera sibiegwa abana baito aba youth ababake abaruani balikuruka nabuo enguso yetu nabuo the most important people is a Kenya. Anime nate bancho manyene my commitment rukulia mana youth. Abu na buo bwate future. Abu na buo to manyete to konya agera bagendere na baro banyol dibaga una to anyol dire. So again take studio mashinani na ego kora content na gabu a digital hub bago kubindiza mangana chi computer ne amabaga manene serikali yityo yare trega gusiseito egera bana baito bali gusiga banyore chance na bana bandi bonsi Kenya ngima gosense na baro baso mangana ya digitali magaga ya Isaboke nigatarira magacho ye posta asebogatagati bomochi Busongo na magaga yae asichiabisi cha huduma center asakwanira okogikwo kwaye asumubaro wabasai abo bakonyoro bokoreri wengencho asensemeye boigo ogokero mubaro monene wabantu bakwerikia inse murobori umuya bowenia osha kuruboterega seni Getembe korega se county ya Kisii litrene ngorko Daniel Ontiri
Njomorire serikali enene nigo bono ebegete ensemo chisiringi chibilioni 5.1 gocha kubakanira abalimi b'ekemeri g'ekawa ase rideni elio babwate omowaziri bw'obonchorere obokoboke namang'ana kusamang'ana SMEs na cooperatives omosike Wycliffe Oparanya nigatebire serikali nigo bono ebegete omoke gochikoine kebuna ekemeri ekio kiabeire eking'encho kigima ase aba Kenya nekiratebire serikali naende bono ngochire koine kegose negenderete kuburia abalimi banyare kusimika ekemeri ekio ase obonge kigima Fatged Gisemba no roboti oro. Serikali enene nigo ebegete ensemo chishiringi chibilioni 5.3 nechirokuta 5.1 elio gochia kubakanira abalimi b'ekemeri g'ekawa ase rideni elio babwate. Tumefanya hesabu katika wizara na tukapata yale madeni ambayo inataka ilipwe isaidiwe kulingana na agizo la rais ni shilingi bilioni 6.8 6.8 bilioni. Omowaziri o cooperative imeyense Wycliffe Oparanya nere okwanire ayaiga buna enchera eyemo yokubasira abaremi b'ekemeri ekio asa basegetire abusimika ekawa ase ogotumia amachiko y'ekerero elio gokinia rigesa riabo. Kwa hivyo kitu ya maana si kupanda tu kahawa, lakini upande kahawa kujua ya kwamba unatumia teknoloji ya kisasa ambayo itakupa mazao zaidi. Omo-PS o cooperatives Patrick Kirami ensemo yaye akwanira omoroberio ya serikali yabikire ensemo yogochia kwenekia oboibi ngochia kosiriwa bore. And I want to address the cooperative officers who are here. You either sign up or mtoke kwa hii maneno ya kahawa. The time has come kwa wakulima. Ukipeleka kahawa yako kwa factory, unajua umeuza nini asembea minimum. The proposal we have tunasema kila tarehe 5 ile kahawa yote umedeliver unalipa kama ni 40 shillings advance, unajua vile nini unafanya. Kubatikana nayo nigo mubunge Onoth Mogirango Joash Nyamuko naboigo omonogeri bw'ebunge ya Nyamira Thaddeus Nyabaro bakwanira omuchando monene bw'okuburwa kw'oburendi bw'ekawa egento kiabeire gekoirera nonyina makweri. Kofi ndio imetufundisha. Kofi ndio imefundisha watu wetu. Na kama kuna maafa yamefanyika katika hii constituency yetu, mnajua ni mambo ya kofi, si ndio hivyo? Watu wengi mwa watchmen kwa sababu wanajua hii kofi iko na pesa. We have also a problem of brokers. Brokers ambao wanaumiza watu wetu. Kwa nini serikali wakati wa kufuna tusipewe askari wawili in every cooperative society? Ensemo yaye omu-county commissioner Onyamira Erastus Mbui nigo aburirie abaremi kubwatirana amo n'ebitabo by'oburendi kwetera ase okwenana amang'ana ayo arakonye gusiria obusaria oboiga. Tunaweza laumiwa, lakini hatujui ni kipi ambacho umeweka kwa store yako. Kama unajua kuna dhahabu umeweka hapo, tafadhali liars na sisi tuone vile tutakusaidia ili kawa yako iwe salama. Chingaki echecho omugabana Amos Nyaribo nigo aganirie ebitanda ebyo bigotumeka ase okwanikirira ekawa ase bigwanda byagachwe byekerero nabo igochisola kubekwa aroro. Mahali wanaanika kahawa yao ni ya samani na inataka ya chuma. Ongeza na hiyo utusaidie na sola ya kukausha haraka kwa sababu hapa nchi hii mvua inanyesha karibu kila siku. Kingo reporter Getembe kuraiga Ekerenyo North Mogirange County ya Nyamira Fatged Gisemba. Mwancho murigire chinga kechecho mawaziri Oparanya niko bono anyalise koerera buna serikali neche kwanana amayigire gochase abasae kurokera award ime yense ya Kenya igoro yobolemi bw'ekemeri igikawa egento bono aganirio kubwaterana egati ye serikali nene na boigo serikali ye county na boigo kubanio obolendi goikiranirwa ase ebigwanda byechikawa aiga asinse ya Kenya Paul Kapo karakora asinse mweyo.
gukwana Oparanya nigagendera ko bagakorokyo gutago kwaye kubwatekana mone ngwana yo mugavana we county Nyamira Muske Amos Kimunyaribo yuriyengane yigaye kahawa inyorekare no Oparanya nigakabera umwana siasa Samatu Kamagega asamotebirie kwene kebuna ngo tarari we kabisi aheri bagambe igoriyengana ye kahawa iyo rakonye umuremi ingana yanyara ko bagakorokyo benenge serikali ye county igo etakire kubwaterana mone serikali nene eligo kinekemelekega gikahawa ati unaniambia nikiwa hapa na ukija Nairobi unaenda kupumzika vile unataka upitie ofisi yako utakuwa unafanya makubwa, si ndio? Tuongee kweli. So ni mambo ya mahana kuona ya kwamba tunashirikiana na county government. Ule county government inalala na kwambia okay, wewe endelea kulala, kwa sababu hawa wakulima yeye ndio anawajua hata kuliko mimi. Uko na boigo nigatebere muna nigo baratwinyara ko bakwene kibuna basaya bo barenze imyaka 35 babiri ko rwase ewadi matwinyara ko bakwegeriwa injira baratwinyara ko boigo bakwegeria bari mibande igoro ryo gukinya ekahawa. Na tunataka people who are below 35 years wakuje kule Nairobi, wakuwe trained kule Ruiru, wengine waende mpaka kule University ya Cooperative University of Kenya, wakuwe trained, alafu wakuje kwa ward na washirikiane na maofisa wa county kuona kila mkulima anapata extension services. Ningana yo webi na wego no kuburuko bolindia sechinsemo ekahawe yegeko gachwa nigo yanyara ko bagekwanerwa ase oburendi bwaganeli uchunyara ko bagotingirwa ase ekahawe yegeko gachwa yendo kolengana mu waziri yigatebire ekero ekahawe yigaya ko bagekogeswa nigo etakire koni wasuba ngo muno eri gutanga yanga buna yiga shida ile iko oboyiwe wejikawa botuko abantu babo cyane kibunduki mwenyorete mumugara kwenya kenimo agaito mwenyorete Baka we must have enough security. Na nini cooperative official, you must also report to the authority wale wako in charge of security. Ndio wajue kahawa iko hapa, na msiweke kahawa sana. Mkifuna haraka mnakausha, mna transport. Mweungo mwako embewu yejikawa ijakuwa wasio mugondo na umelima mashimo utapewa bila malipo. Tulisikia hiyo? Makofi ya hiyo. Ikinkuripoti ligetasendika wanjiteke agatembe injonguru kwa Polycarp Okara. Na sense mwene mawaziri Oparanya kagusanga sigikaro na baremi kurwa ase county ya Kisii nigo bono anyarete gukwanira ebikoro ebyoboibi bwekawa kurwa ase ekogachwa egento bono gekoreta asara ase abaremi na boigo aboririe ekero anyarete kuboria ababwatani boborendi kubwatia enganeyo asinjira engikirano keima anko dipo na sanya kurwa ase county ya Kisii na roboti oro Asitaro ya Sorogongo rwa Gusii ritukulia lero muwaziri wa mang'ana cooperative saiga sense ya Kenya Omusiki Wycliffe Oparanya igori tuko lia lero akora egikaro amana baremi bekemerigie kawa imeye county ya Kisii omujega okolekana asegeti geskuru ya bamura ya Kisii. Kuangalia mambo kama haya tuweke term limit kwa hao viongozi. Mnakubali term limit? Nione wale wamekubali term limit. Gukwa na chinga kecho Oparanya nigatebanga ngochia kwene kyale abaremi bakanirwe amadeni abo inse ye myaka 10 na boigo asabaga kubasegeta abaremi gotumeka omuroberio ocheri fund. Mambo ya kahawa yote ikifanya expenses zile kulima kulinda hii machine kuangalia mambo ya ofisi transportation yoyote kama iko expenditure marketing yote ile inafanywa pulping ile yote wanafanya maximum itakuwa 20% na 80% ni ya mkuu. Hii
ase gikarikio kiarengete kurigereria igoro buna abaremi baranyare ko babagokonyeka kurwa sekemeri ekio nigo bakwanira ngati yechi sababu chiri chikogera abaremi mbakonyora engeria engiya kati yabo noburayo bobe ogotaba abisi kwa barayi ase egekakerike gwenerete gose term limit. Hiyo ndio serikali imesema kwa sababu ya ile experience ya Murang'a. Sasa hii pesa iende direct kwa ni makosa. Aso musangerekano yoiga abaremi boigo nigo baenekeriwa obokoreri bwekerengo kigoro korwa asabaiga bare asichiabisi elio na baruba be bakogokera ligesa liokwa makwabo. Government ina program imeweka kando shilingi bilioni 2 ambayo tunataka tushirikiane na county government tufanye modernization ya equipment ndio quality iende juu. Obo bibe chikagwa ase chikachire ngati yali agenderete koirania inse abaremi abaiga asokonyora engere yabo chingakibono aboria oborendi gotingirwa chinsemo ao. The county commissioner and your chairman was security hapa aketi na security agents wengine polisi AP wote pamoja even na chiefs assistant chiefs na waangalie vile kahawa itadiliwa. Hiyo iwezi kutoka kule Nairobi na hao wamewekwa hapa kuangalia haya. Kuripoti rika taseni kiao kia getembe kuroiga seskuru ya bamura ya Kisi elia nenkoro kwa Dipon Hasanya. Mwanchumulire mwanasiasa korwa ase bunge ya Nyaribari Masaba umusikie Ben Mumanyi nigo bono anyare kuburia abananchi gose abakenya gosabira ense nekira bono atebire basabire umurai bwense umusikie William Ruto na boigo abarai bande ayiga nigo arenge kuyokona korwa ase kanisa ya Mesavisavi sakiranete asumusangirekano obwabangina na boigo abobotani ba kanisa ya PAG nekira bono anyarire kuburia abaibuli gosemia abasae banyare gutanga nobusaria ane muno ase amatuko ayaiga. Okwana na begeni bechikansa ao ase kambi yabangina ase kansa ya Mesabiza PH ward ya Gesusu umwana siasa korwa ase ebunge Nyaribari Masaba umusikie Ben Mumanyi nigaboliri abegeni gusabira umurai bwense umusikie William Samoei Ruto aboigo gusabira ense ya Kenya ase obwamo. Sisi wote ni wa Kenya. Mimi kitu nataka kuomba watu wa kanisa muombe nchi ikuwe na amani. Muombe Papa wetu wa taifa letu la Kenya William Samoei Ruto na Mungu ampatie akili ya kuongoza nchi yetu. Amuongezee hekima kwa maana mambo ni mengi sana. Muombe viongozi wetu. Leo ni siku yako, kesho ni mwako. Mumanyi boigo nigabolia boiboli bosemia abana babo kwetanga ne chiburaburu ekyo kiranyara ko chikobeka ensi ya Kenya ase akongu. Ambia watoto wetu hatuna nchi nyingine ya Kenya. Kenya nchi yetu ni moja. Wasiharibu nchi yetu. Wakati hiyo maneno wakati itafika. Mimi naongea naambia watu wa Gesusu. Wakati hii maneno itafika, watu wote wa Nyaribari Masaba kuchagua kiongozi wa Mungu peke yake. Hapo ufanye nini? Hapo mwage damu. Kama Mungu ameamua wewe ndio kiongozi, wewe ndio utakuwa kiongozi. Chingaki chechyo nigo omusike Mumanyi aboli ogochakigwa kwa magendero ao yige kanisa ase chinsemechyo anene mono inse iyeli abuliriye chikanisa chia PH. Pia wapate hospitali mzuri, pia wapate college. Mimi niko naomba sana tupate college ya PH na tuanzie hapa. Si hivyo? Watoto wetu kutoka hapa pia wasichana wetu wafundishwe kwa mapasta wa PH. Chingaki akwana na bananchi begwode yo ya Gesusu umusike Mumanyi nigasaba obotoyereru nabo igokobolia serikali welibaga eliyo nyarako bakonekali abananchi amagendero ase myaka ya etigalete ebere gosio bwobocholi obonne bo mwaka bwechiri bubere na 2025 nebere. Hii miaka imebaki mbili. Lazima tutafute maendeleo kwa serikali ile kambili imebaki. Si hivyo na hiyo? Ni watu wangapi wananiambia ile kambili imebaki sisi tunataka maendeleo? Tunataka maendeleo ama tunataka wanta?
Tunataka maendeleo ama tunataka one time? Tunaambia rais aleta maendeleo hapa. Achagulie watu wengine waje kwa serikali kutoka hapa Kisutu tena. Ancho murigereria bono enyagitari ya okurigereria amangana ya basubati yekerenyo ime county ya Nyamira nigo bono yanyare gokeya ogutuma abasubati gochase chinyagitari chingao chingaki banyarire kogongia abana abake korengana buna umurikito Fatgad Gisemba gotumanya ayaiga gose egetambukire kiga kyogotoria amagema nigo kegocha mutuka make magega enyagitari yo kwenyora chi machine chiri chisaine nabo igokonyara gwikirane anonye obobali. Emetieni ni tatu yaherire gesa enyagitari yekerenyo yaikiranetie ubobari ubutangani kigima ase chingaki omongina gosomosubati akoibura umwana ingana itakabeire abumagega negi kyare koirera ayaiga no gutabaroro which machine naboigo abanyagitari baria bagwikirania emeremo eyiga. Has been functional since mid-May. We did our first very successful cesarean section on 10th of May. Kukwana nagetembe omanyagitari yo tenenerete ensemo eyiga petishepa maisiba nigo akwerera buna kesa baikiranetie ubobari ubutangani omutieni ugatano omwaka oyo nigo bakonyire abangina wetania emerongo 5 nomo. The opening of this facility has also helped early deliveries of these complicated cases, saving on time and proper management of the baby and the mother. Lakini wonon to agachirwe nagitari yeto ya theater wonon batoko nyara kokonya asobwango na bari bande bae nagitari chinde chesko na baro banyara bakwerpa gochagaiga tonyara toko bakonya bwango. And that also improves the quality of care within this region, because a mother in labor who would have had a complication, we would have been thinking of referring that mother immediately to Nyamira. Aiga intwanyora dibaga agukwana no musubati oyuore oyobwanko mano kogongia asenya gitari eyeiga nanigo atumanyirie ayaiga. Poigo mbasaba eserikali gochiabosio kugariya unity eyiga puna enjira eyemo yokubakonya abaroire abange. For the society, depending with the numbers per the month, sometimes we find ourselves in a position where we cannot do a surgery just because of the capacity we tend to refer these cases, and which we are really trying to avoid so that the society can get maximum care from this same unit. Chingaki echecho mbakwanira obuyabu kwerikia no muruberio bobobwenia osha nakoyoakanira ase chingaki chiria omusubati akageire koreta omogeni. The fact that ako covered amelipia hiyo SHA anapata usaidizi mzuri sana. Kwanza madawa, kwa sababu daktari mkubwa has provided all the medication and all the commodities that we need for our patients. Mgonjwa hatumii hata shilingi hata moja for treatment. Madawa, the operation, care, everything 100% unapata kutoka kwa unit. Hiyo ni kitu moja nimekuja kurealize ni mzuri sana kwa wagonjwa. Hingo reporter getembe kurwasenya gitari yeiga ya ekerenyo yegotoka imeye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira nje Fatgad Gisemba. Mwancho murigire umusubati Evelyn Enyabate kurwa ase kenyero kia moneke kitutu chache south oyo omugako yasiretie obugima bwae emyaka ebiri yaetire nigo bono ari nekia kwegokeria ayaiga nigo bono ari nekia kwegokeria ayaiga nigagocha magega yomo MCA o township omosike Dioki Masira kumwa eng'ombe bono eyera achikomosira ose era achikomokonya keragendete kulinda abana bae.
mwana nagaciro iguru kwa Evans Mumanyi kerakwa ngakija matanga abairi bagacha n'abasani n'umuhemusi agacha akarua renda akaria ira akanyora mwana yoneka gweta agati mwana bisinini agatiga muritare bono murito mwana nando bwirwa no gwemyaka ebere bakabana mugute nabwate bimwere lakini bana yenta akorira masikani omwire ng'ombe mwana n'orojo mu mwana omoke tigeko anye sarare esukuma abana bari bagende sukuru umwesimiwa dio kimasira natebete nkochare konge ng'ombe nsire oikiranirie ira atebete ngwakira omwesimiwa mbuya mono aseseni gunande taremirwe matukonsi nanda atwara omoyoyoyo umugakona ari kuri kwa Evans Mumanyi echangamoto nerororo lakini maisha ni kuvumilia tu mbuya mono ase egasi akorire agenderera n'omoyoyoyo akonya abandi narego nkonya nyore yamendekire nsomere nona abana bono egento ngoranire omwana oyego omwemusi ng'ambi ya mono tigatwara omoyoyo iga nande akonya abande nande taremerwe nande ase akore egasi yaye yonsi agenderere buya ase akogamba nande tari ase akogamba oka nande aetania abwo ekekogera ekero okore ebiya ogokogora echinse kenyingima oyo irwe eng'ombe mokoyone na inche nacha koeneki ng'a omweshimi goikeranirie ira ariete kero matanga arenge na nagokire koeneki ng'a oyeikeraniri na tari ritang'ani naenekirie amang'ana aya orure chira asande mono ase okokonya chintakana naende oikerania arore chiombe buna echi chigokonya amate chinde ibere isato nankosaba Nyasaye agenderere komosesenia atware omoyo oyo na madamu oyo oraiga rika riaye mataimbi amana ase eng'encho agosegete omweshimiwa okora amang'ana aya nande ndete goteria omweshimi waitu ng'ambuya mono okorire egasi mbuya obwao nsindoche ng'a chira chiriarire goikerania tori chionsi tonyare gochikora tiga Nyasaye amoseseni babe eng'ombe ekwaire n'omogambi tiga ebe ya maana naende gokonya n'abana bao Nyasaye akobwati inyare gokinda buya twabasabeire amaya ntori kopagwa nabo kwenda ndonsi kwanyora naye kwarora ng'a for really gaigamba bwate enidi mbaringe bakonywa basugumwe basuke bona bono omusubati buna oyo nigatigeretwe abana abake gutigana nayo mwancho omorigereria omusao yomo oyo okageire koba omoibi bwetugo nigo bono anyarete kubekwa biara na barundia abeche pipigi ase chinsemo chia Kenyenya egotoka ime ye county ya Kisii abarundi abo nigo konya bagosereirie kumotusia korende akanyara gokonyo n'abanyanyimbo nabo igokoiro goika ase getasini kia abanyanyimbo ya Kenyenya buna agotomania omoriketo Gilbert Kobi musao yomo niga baturwa sensemo ya Libate Kiru Kenyenya sensemo yebunge ya machoge borabu buterina so bwemboli atokanero nigo agotebekana buna lituko lya ijuma eiki ya eta nigo ere amono yondo tanya ko baga wikerwa baone tiemboli baibete kurwa sensemo ya igorera bamenyi bensemo ya mugunga nigo benyorera sinema ya busa igoro ya ukubeko biara na gusibwa chingoli uko musao yo ase bosio bwe egorombe enene y'abantu nigagotebekana buna nigo umusao yo achiete bichuko maiga yaye konia imboli yo yobibi ase omugende bwipigipigi mubugoretie atebekanire gwakana chibesa gwitrenganere ororekanete barekomo Alex Nyakweba kurwa sekenyoro kia mukubo magenche bumachoge borabu nigo aeresire maisomo buna nigo aso ibibwaye bakubwaterana na Joshua Sakaria bona abantu nigo basabirwe ko maiso muno asaba sayaba gwetana nemechie esengencho mbakumanya andenki banyako bakorambalia na koira kuri boteregetembe TV kurwa sensemo ya mukubo magenche nsemo yebugia bumachoge borabu county ya Kisii Mareta Nenje Gilbert Kobi mwancho omorigereria sensemo eyo notogokorera ekiaunga chinsa nigo yaragire ensemo ya bono mwambia siritkeriga ria ijuma na bono ngokorera ensemo yekiaunga chinsa 12 korende buna butambe ndochengeti muniraiga bali bamanyekanete buna early risers kose bali muminchorimi otebunga muminchorimi tangana omosera ibutimeti ngoyogosera libu goikira boniga ase bali emechi abandake abantu mbare bono
asa mutkaiga nturu kwanera livu lakini rende abantu abange rero bamete chitaone timete ngomuntu naro komenye taone nando boka obera anyomba ota wati ekiokora gusota bwati asogochi na beko nyarekana lakini timaite ngaki aye andake oranyore gukuminyoka nechi bili cha gose ogwakana amadeni korende bana bas gikonge ke basoni gawata good morning Matilda Gemi following live krochinso chinse mochiri cha Doha Qatar nabo yo Christopher Tandi agoteba kuraburangi kenyambino murugyo kama kawaida Lydia Kirubo agoteba tatu mabo muranga mabo mongina abana bae babusheila matiange muranga mikae nabo igo eno kumochera agoteba good morning Matilda Nyasaye onganchire narorire litukorinde from Isebania Boda niga kuganeria ligeriaye Helen Mukeira Anansia sorry happy Sabbath preparation day ahead ekia Kevin Ongeri nabo kontevinga andake oyoiga ereniga kuganeria ligeria iritukuri juma ligia anake aye turachaka kuyarigane usahe tubwatio ndogo tevinga anyare gutwara rituko riororo anyare gutwara rituko ritoereru Leonard Kitungi agoteba good morning to you Stephen Nyabera agoteba kurachinse mo cha Kilegoris pamoja Biamono sana Jeria Kirubu agoteba kurangumbu mana Bahrain Kingdom wika Nkakisi County Biamono Kigima maybe kwamboka agoteba good morning from Bahrain watching Mungu ni mwema kila wakati mbia mwana sana Mungu ni mwema kila wakati na wego Victor Mondo mienda eragoto good morning from Kilimani tuko pamoja hadi tamati good morning to you na ndagoteva tuned in Zakari Makori Moginda agoteva watching while listening from Bubasi Nyamarumba Kionyo Salams Club agoteva na Joseph Ondika hadi tamatini mwa kipindi. Haya, Waswahili ni Waswahili ni wengi kwa sababu Waswahili na vange baiga. Teresa Kimdao te hi morning Matilda from Tinse Mochiricha Karatina Tionde ene bia mono kegima Alex Mautini raute bakura Marokisi County nonde me umroberi amona David Mauti nyakweva naboigo Bonventure Movisa agoteba bwakire bya Matilda oyonere Boniface Movisa kora aka Bonventure Movisa kora chinsemo cyakiro amusocho agoteba nere nonde me yomuroberi goika omwarego mancha burigire bonsi bali mugendete gusanga ime yomuroberi ebirebiga byabona mambi onye kore anda ake gose kogendrete konyora erio geriga nabo iko onechivicha mbuya mono kigima nabo iko butamengo tinga to kwegimeria kero gwasira somoroberio kwanyara guswane timu ya gerientingo abancho abao abasani bao no bwate family ekero changa abande akorukoyo ekiya komotevinga niga kumuganira skori ijuma ligia ngekiragendete ko arigania esabato atuare rituko riororo na boigo ndotinga na chinse mochiri cha YouTube bana basi gekongera temonera agotebanga kurwa Doha Qatar are emeyo muroberigo kendra gusanga kenda kulika ujumbe chinse mochiri okorwa erita ryao mbaravi ore na baravu mbaravi okwalika meyo muroberi ritukeri gari juma rituko libwate amange narari kwa bangire gose narari bwariganiriti nonye n'abantu bao ekero ogendete koba na inje Matilda meyo muroberi wiga wetwani yagetembe tofasa goska kendra gusanga na inje korinde nara ntara agenda asensemo ya SMS mwancho muligereria nara ujumbe egaiga eyo revia yesome asechinga kichiga chiabono bambi ndotubona bono Pastor ndoche twachakanere Pastor Henry Ayora agoteba korochinse Pastor Henry Ayora agoteba korochinse mo cha Nyansanja akotionde en na boigo ntobwate momanyi agota good morning obaigwa kwangu Sokronaki wakire agoteba good morning obaigwa kwangu kire bono mambia oyo momanyi na ziporoye tigambokia abaiga babochoke machoka nyamwe ya Bwiramani Helene Onyanchwa omongina berimote na umusori bwegesusumbia mono sana umusori bwegesusugo se akweruka kirandi Dennis korochinse mochiria cha agoteba korochinse mochiri cha Nakuru Salams Club wakwani we na mumanyi Onyanchonori mumanyi gagotebere na mwaye familia yae na zipora no barime iyo murobimbi amona sana
Wilfred, koro chinsemo chiricha avon. Chinsemo chiricha avon jari. Nereni gagoteonga good morning Matilda na kuganirie elituko ligi. Ambia mono sana na yotware elituko ligi elituko lire elitoereru. Na boigo elia matunda asechinga kichiga. Kirandi Dennis omusori bwege susu na kuona chinsemo chiricha WhatsApp nerena wagotabana korwa na Kuru City Salams Club kama kawaida no ale ime yomorobele nare go share link tarakwana timeti link ene yaki ono nere beyond bine yaki manya kunye igora ili twanyara guska busia sinchira ere eyo bwa mokima kore ne busebono tubasa guske keranda chikoirana nensemo ye chigazeti ere tunyara gukwanira narari agenderete covitanse kigiva andamora chinga kichiga kero tukuria magana siasa wate bunga andake opposition bakirire esengencho moske Rigathi Gachagua ateyo Rigathi nere kawe karakakari chinse enseri ya Amerika manya watebanga kisandu ense ya Kenya tariki 10 ya umutinyo gatano na kabere yono chengo murai wense onorire agote watatagetio murai wense anyare ko komento mobere ni gata tukoirana elinde bagendere waka siasa go bagendere nesegi yabo yage siasa korende ayuna yana mangena batoko genda ko yasanga ime yo moroberega wetani yagetembe to basagoska gendera usanga 9. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boigo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil ya boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikie hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nugabes.
nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bakowenya amarwire ao ayo agendere ko bagagucanda mwanya bantu bunabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bakubatuko bwene bwiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho auru tawa sirirongo lya kabere iyo irange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkori nyagitari kaki uruti na itana ni gutinya gitari kumanyinga na mente kaki abana bane kuchizindani ntungiro gutungu nigo mbali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond menia buno ikaranse kana mari ko ikaranse amariyo kana rawo konya go so asenjera yo mubere elinda go konye ko bweno mugaka na bono tukware ko nyara gutara mo gora yali ndialete amariyo kana rago so mugaka ago konyo mugaka ko konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni kubuya igesi ndu esenya getari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndo so mugaka etu ko bwene ko asenjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka abuya mole 안녕하세요. egena nyasaye tumia Nuga Best ibintu binde byonsi tiga na nyasaye wekana kurai omenye naenda kwebuya nugo sale nugo ato muberogo were tena kaira wali bana tenwe kera mtini ndoto na tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tenwe kurumba gorira mashine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyare bindo buyebe mwaka na wabo cyo chaga orani uyana agota bwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obugwenya bwekene Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chi roadshow chinyange amatanga chi anniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimya sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirendire buya nande biyemono asentundiye nigo egokonelia ebinto aserigori elyanse kegema asetauni ya busongo koni bare ebinto asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa chi TV tabletop cookers chi microwave chi dispenser chi blender chi radio chi chararani chi blow dry chi socket chi cable chi bulb chi bulb holder chi heater ne binde ebinge phone accessories na chi charger chi USB cables earphones wireless ports ne chi sime asensemo ya household nkoni bari chi sane chi thermos ebikombe ebirogo chi basin ne binde ebinge asensemo ya cosmetics koni bari chi body lotion chi spray chi air food make up kits chi sabuni ne binde ebinge koni bari chi soda
soda nechi juice asensemo elia yadwa nkoni bali chi power saw chi generator chi piano nechi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel naboigo asensemeli ya stationary nkoni bali chi geometrical set irangi jebikoroto chi kram chi calculator chi rubber nechi toy semoyende nkoni bali tissue papers chi savet chi dapa chi sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba chi toothbrush boigo nkoni bali chi fridge ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asosao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogokeirigori na maburi ande amange oratware sin number 0722 237187. ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitari ya Walfit L Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate no boruire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes na kiboruire bwe sukari bo somo bero goime hypertension no boruire kera manyinga kogenda igure somo bero Walfit itosomete chinchirisa tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngentunga conventional medicine yani obonyagitari obwa kawaida itosomete ngentunga nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have ntupiko amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia mariogo akurwese mete twarwa ya marwaire igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit L Centers umusaniogo asamarwaire minyoka gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi ne noga niko kolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries goze ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga bunabono housewarming parties
engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga ashiriguririo gutugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baiguro nigetibye tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganetie omurikirwe nabukulika jumbenge wigugwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekenge Edio onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nibuwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita Taralie ogoko gwa Caleb gichana yiro mwana nyagusira gichana oigoro no mungina nyagusira Priscilla kwambuka osiri banyambare village Magombo Emeye County Nyamira. Yaro mwaka nyagusira Josephine Kimanga nigarise nyagusira Catherine Mukwa Kevin Mwenga Advocate Masi Caleb na Job gichana. Gane mumro mwabo Bilha Rina, Alice Musomi, Teresa Machuara, Esther Nyabuti, Walter Nyangao, Paul Otuoma, Alfred Ogeto, Nelson Onsongo, Bernard Gichana, Kennedy Gichana, Ongosi Gichana, Charles Onsongo, Peter Onsongo, Asnath Ombori, Folex Ombori, Nyagusira Suzanne Onguzo, Nyagusira David Obuaya, Nyagusira Mose, Nyagusira Nyarosa. Kava maraba mwabo Ngamona, Nora Matoke, Anna Nyakwama, Esther Moiruri, Helen Kibagendi na Nancy Nyaseti. Ngareba mwabo gichana Ondieki Obuaya, Ondieki, Rebecca Nyaera, Mameka Kemma, David Kevin Ombori Okisi TV, Josephine Ombori,
Omesa, Grace, Mobisa, Joyce, Yuri Nyagusira, Advocate Joel, Tabitha, Ayoka, Mweberi, Ayoka, Elijah, George, Happiness, Pastor Jared, Ayoka, Lynette, Samuel, Henry, Molka, Joel, Elijah, Gatia Bandabange. Niare moigwa guchiase Nyagusira Ogise, Nyagusira Mweberi, Arenchi, Enya, Nyagusira Gichana, Mukaya, Nyagusira Onsongo, Nyagusira Mbori Gichana, Onyagasenda, Daniel, Pima, Hazaro, Miriam, Nyagusira Keganda, Nyagusira Mocheche, Nyagusira Nyangia, Susan, Jennifer, Onsongo, Priscilla, Jemima, Teresa, Jane, Abilia. Ngari mwana Nyagusira Samuel Kimanga, Nomongina Miriam Kimanga, Baibelo Everybody Church. Ngari Samoka Lilian, Cyrus, Jonathan, Elijah, Gichana, Ogeto, Beatrice, Henry, Esther, Makuri, Ben, Nyakerario, George, Mirieri, Ruth, Henry, Caro, Agoti, Mora, Gichana, Nico, Kerubo, Ruth, Job, Gatia Bandabange. Yarmoko Yonguso, Thomas, Achuara, Nyabuti, Yangau, Zablon, John, Cyrus, Shadrach, Daniel, Yunuke, Paris, Kombuka, Susan, Teresa, Anagatia Bande. Yaresemia Jackson, Obuogo, Abel, James, Nyagusira Paul, Mobisa, Evans, Gatia Bandabange. Osaberwa nokweni ukwae mumanyigwe. Gatamba Television na Gatamba FM. Tarangare ito. Elia waombi mbinguni wataenda kuishi nao. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia indibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira bagakenga abagaka sana. Bwe sukari. What we call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo so mobero goime. Hypertension no borwere kera manyinga ko genda ibure so mobero. Walfiti itosomete chinchereza to chokorwali amarwaire. Enchere ntangani itosomete ngendu nga conventional medicine. Yani obonyagitali obwa kawaida. Itosomete ngendu nga nutritional medicine. Nutritional medicine namalioga aliakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumbeka esokorwali amarwaire. Nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia malioga akurwese mete twarwali amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokonelia ebintu aserigori erianse kegema asetauniga ya Bosongo koni bare ebintu asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry
chi socket, chi cable, chi bulb, chi bulb holder, chi heater, ne binde ebinge, phone accessories na chi charger, chi USB cables, earphones, wireless ports, ne chi sime, asensemo ya household, nkoni bali chi sane, chi thermos, ebikombe, ebirugo, chi basin, ne binde ebinge, asensemo ya cosmetics, koni bali chi body lotion, chi spray, chi air food, make-up kits, chi sabuni, ne binde ebinge, koni bali chi soda, ne chi juice, asensemo elia hardware, koni bali chi power saw, chi generator, chi piano, ne chi amplifier, chi mixer, public address systems, chi nyange, chi solar panel, nebo igo asensemeli ya stationary, koni bali chi geometrical set, irangi, jebi koroto, chi karam, chi calculator, chi rubber, ne chi toy, semo yende, nkoni bali tissue, papers, chi serviette, chi dapa, chi sanitary towels, ne chi toothpaste, karuteri kwiba, chi toothbrush. Boigo nkoni bali chi fridge, ajirira unyale kwigurira ebintu biga aserigoririanse. Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza. Nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady. Aigasi roundabout ya Busongo. Asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na maburi ande amange oratware. Sin number 0722 237187. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wano photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimya sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Eduka ya Omoya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nugabes?
nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayo agendere ko bagagucanda mwanya bantu bunabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubu wenya buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho auru tawa sirirongo lya kabere iyo irange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best nande ngimwacha kwa nkolinya gitari kaki uruti na itana ni gutinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane uchisindana ntungiro gutungu ni gombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka eto ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond Menia muno ikaranse kana mari ko ikaranserete amario kana rawo konya go swa senjera yo mubere elinda go konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara gutara mugora yali ndiarete amario kana rago so mugaka ago konyo mugaka go konyo konyorosa mikiyera mbuke kabisa no mugongo mugaka ira ni kubuya igesi ndu senye getari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndo se mugaka eto ko bwene etera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka buya morle 안녕하세요. egena nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na nyasaye wekata kurai omenye naenda bwe buya n'obusale n'obwato muberogo bwere tena kaiga bayibuli bane tenwe kera mitini ndoto na ndoto tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tenwe kurumba gorira machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga biyare ndo biyare mwaka na wako chaga orani uyana agocha kwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obubwenia bwekene Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Mwanzo murere karibu sana sensemo yechi gazeti ritukirigari ya rero ritukore Ijumaa tariki ni 15 mwezi noyo gatano ona gatatu nase yechi gazeti chiri tukore rero kirongorigereria chivicho chiraiga anene muno ase chipeji chintangani ikigima bune gazeti ya Taifa Leo bwate chivicha chinyingi sana kurwase kaunti ya Homa Bay kaunti ya Yemo Governor Gladys Wanga na aboigo ne bwate iguru ngukwanirere iguru yimebasukano iyaberige okorekana ase amatuko abwangoiga anamuna somutinyo buno mutinyo yota no na gatatu onyarite guchaka na boigo ase ensemo ye chigosori ngukwanirere iguru yoko bange wekemina no bono kirigose umupira abwengoyo gusekemina no gya EPL igo mwancho murikirere na boigo agashagwa nere
karanga narigite kwirana aiga a sense ya Kenya. Karibu sana rine tinyara gusanga naye asinjira iri iyubwa mokima enjira iri special gusinjira iri njere ngia ase ebire biga byobono bambi na bona kira nguchakira ne gazeti ya Taifa Leo yeri tukuria rero gazeti bwate amangana mange buri gazeti yiga ringana rinene ekoeranga uchumba wa Ruto na Homa Bay nigo ekukwanira obwamate bumrai wense omoske William Ruto gochase ekaunti ya Homa Bay ekirondo chingana ekoerera kigima gotebanga andake asensemo ya mangana age siasa enyomo yabo osenyomo eyiga ya abarai bari me Kenya kwanza na boigo abarai bari ase serikali enena bari konyora bari as opposition abarai bari me ODM nga ukisaba chaka kubwatirana bono nigo yarekane nga egati ya barai mbagendete konyora amatunda kusimbagendete konyora egitari ekiyakura ase serikali uchumba wa Ruto na Homa Bay. Sumaku gotebanga katika miaka mitatu ambayo amekuwa mamlakani, Rais Ruto amezuru Homa Bay zaidi ya mara 9 hasa kwa ajili ya miradi kabambe ya maendeleo. Hata hivyo ziara hizo pia zimezua mjadala mkali kuhusu siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Epeji ya kabiri nerebwate umugano yege gotebanga kesa umurai bwense anyara gosoa abisi ngase myaka 3 ya erire umurai bwense onyare gochia gosonyare gosoa ase county ya Homa Bay marakalenga marakianda timetingekero kubara amatukali umurai bwense achire ase county ya Kisii gose county ya Nyamira kesa soa abisi chitaro irenga korirwo iga ase rugongo rwagusi ngase county ya Homa Bay yoka ochira ro marakianda na babo begete iga chitariki chonsi chiri abere kogenda ro gusabere kagoswa ase county yo ya Homa Bay anamono korengana ne gazeti iga nigekwerera buna abere kogenda ro na marange nechinga kicho kogenda gukora ugusangereria gose ukurigereria na boyo gukwanira amagendero egotebanga Homa Bay na Ruto ni chanda na pete bas ata Homa Bay na Ruto ni chanda na pete bono county ya Homa Bay no moske William Ruto bono yabere buna ninka gocha sare ata japo nyingi ya ziara hizo zimekuwa za uzinduzi wa miradi na maendeleo. Mjadala umeibuka kuhusu siasa za uchaguzi wa mwaka 2027. Rais amezuru kaunti ya Gladys Wanga zaidi ya maeneo mengine mengi nchini tangu mwaka 2022. Ngakubwa chikaunti chinde chinyinge aiga asense ya Kenya umoske William Ruto nigatarire ikaunti ya mama Gladys Wanga mara inge ikigima timaitinga inge roboti rokongo kiri lakini tari mangana nande na mainenga onyale ukora chitaro chinyingi sana bucharo echo kwenekia amagendero ikyukire na bukira begitambukire kia anino muno kuchase bali bara bamenyi ba timaiti luo Nyanza gosimponsi bako gokira gosimbali bakuru county ya Homa Bay boka bako gokira ebitambukire byo korinde nigo wetenga na matunda mange gose enchira amagendera nyare kone kiwase county yo nigo are amange ikigima. Raila awakashifu wabunge maseneta kudadisi magavana. Ekotebanga waziri mkuu wa zamani Raila Odinga amewakashifu maseneta kutokana na mtindo wao wa kuagiza magavana kufika mbele ya kamati zao kuwajibikia matumizi ya pesa za umma, akisema huo ni wajibu wa mabunge ya kaunti. Ngabono abaseneta niko banyare komochiwa hose muskere Raila Odinga onyare komochia abaseneta ikiagira babeire ekiro asekiro babire bakorangeria abagavana gochase chikamati gosebose wechikamati ichie senate elioko iraneria amabole anemono na kichibesa chiko kora emiremo ye county nekiro muskere Raila Odinga otabuna ekyo negitambukiro gose eyo nemeremo yaba MCA ngaba MCA na bobonete kurangeria aba governor na bwigo ko baringoria na bwigo kumanyanga ki chibesa chigokora emeremo
iga niga yakwanite ritukore igoro ari ase igiti kia Homa Bay ase omo yega uyu gikare kigenderete kia bagavana ime county yo ya Homa Bay. Na voigo tukurigiriria magavana wasifu ugatuzi kwa kustawisha nchi kiuchumi. Magavana wamepongeza ugatuzi kwa kufanikisha mabadiliko ambayo yameboresha maisha ya Wakenya licha ya changamoto za kila mara zinazokabili magatuzi ngana onyechi county chigenderete gwitira amangana au guse amakongo asi amatukayiga gusasemya kiyiga nigo abagavana bange banyarire gutogia hane monekero bari ase karo nigo bagenderete gutogia chi serikali chi county bagotabuna chiaretire usichanyare gukonya uchumi aiga ase si ya Kenya. Peji ya gatatu gazeti ya Taifa Leo chaguo agotebanga nigebwate oroboti rwaye omoske Rigathi Gachagua ekera batebanga Gachagua anarejea kuokoa jazi la upinzani Kibogoyo. Gachagua anarejea kuokoa jazi la upinzani Kibogoyo. Bono nga ensemo iriyo kwambere serikali nigo ya rorekanire gutigara etali na chinguru nga batigeire buna ebiburo. Bono musikiri Rigathi Gachagua ndo chingango butorari taro yae asenseri ya Amerika anyari kwira na asensi ya Kenya iliyokubakonya katika mtandao wa kijamii. Gachagua asema anarudi nchini kuongoza kampeni za chaguzi ndogo maeneo mbalimbali. Ase by elections echichiko chikokorekana so mutinyi 11 umwaka oyo iga chitariki 25 na ibere nigo ndo chinga umusikiri Rigathi Gachagua atebire ere bono nigo arachikwire na bwango sana erindagendere gotingia chi campaign ase ensemo yo kwamereria serikali ane muno ekira bono obochori obokobo kigosobochori bwa by elections bwaberire ang'eng'e kiagera nigo yarorekanire bari abarai bonsi bagisiasa bari ensemo yo kwamereria serikali bono igangamba mbali na kiambori gusemba bwati egento bagukwana ase chinga ke buna chiga na boigo tamasha za kitaifa za muziki zakamilika ekiro tukurigiria mangana ali music festival ya bereke ukarekana ase county eri ya Meru bono chanyarire gose amamerania yo anyarire gwika omwerio boncho murigire na boigo ekiro tugusuka busio majonzi jamaa 25 wakizikwa Nyakach wikendi watabanga waasiriwa ambao wote wanatoka ukoo mmoja ni miongoni mwa waliouawa katika ajali iliyotokea kwenye mzunguko wa Coptic Ijumaa. Litukoria Ijumaa wiki ya etete nalio umubasukano yo mobe onyarete gukorekana chinsa cha muragoba ase Coptic roundabout ime yomochie okisumu bono yoirete abantu 25 noyo mugusiria magima pokolende korengana ni gazeti ya Taifa Leo yeritukeriga nigo noche kweranga n'oburro botindi sana ekero weekend bono abantu 25 bakurwa ase I think ekina bengene kenyoro amatange kirari kenyoro konyora abantu abange abantu bonse abantu nabeso koreyamo ngabona abantu abekero barenge kurwa amatanga bakanyara ko bwateraniwa ase umubasokano ngabona abantu abonsi engocho barekonirwa chinsemo chiri cha Nyakach weekend. Watu hao ni miongoni mwa 54 walioabiri basi la shule ya sekondari na ya Naki kwenda Nyahera kuhudhuria mazishi. Nchomurire mugano hiyo nyara page ya 4 ase gazeti ya Taifa Leo yerituko oriarero. Na voigo ndo changa magendera mange na agendete konekiwa ase county yo ya Homa Bay watawanga Homa Bay na Shofco zazindua sera ya kuwapiga jeki vijana pawate amirobele yugo cha konekiwa na banyare kubasira abasaye ase county yo na voigo ntubwate oyiga mbunge wa Laikipia Mashariki oyo korwa chinsemo chiri cha Laikipia East omanyakanete buna omoske Mwangi Kiunjuri nigo bono anyalire gukorwa ugukuro gutindi guchase abantu boro gongorwa Mount Kenya igoro yaye omoske Rigathi Gachagua
Nkira gote bona Kiunjuri aonya Mlima Kenya dhidi ya Rigathi. Watanga mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri jana aliwaongoza wabunge wengine 4 kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na kuwataka wakazi wa Mlima Kenya waunge mkono wa serikali ngabona bantu batige konya gotegera mangana ye omusikeri Rigathi Gachagua banyare ko musira umurai bonse gose banyare gusira serikali yeri tuko serikali ya mutukaiga na kurasi kaunti ya Nairobi watanga wakazi 500 mkuru watuma maombi ya vitambulisho ngabantu mparoro kurwa chinsemo chinsemo chialandi mawe bono niko bakuboria ngampaganetie kwenyorera ebibande na boigo ngukandirira mange watatiga kurwasichi kaunti Chesco polisi wapeleleza vifo vya wanawake wawili waliotupwa mtoni baswati babere kwanyarito kutoka abaitire barutire roche nigobono uchunguzi ya chakiri igoro yenganeyo serikali kuchunguza zogo la wanabiashara Siakago ndochenga asichinze mochiria cha Siakago kwa mashambulio hao yametokana na makundi pinzani ya wafanyabiashara katika mji huo uliopo Embu kaunti ya Embu chinsemo cha Siakago niko yarorekane buna abantu gusaboncherera babiri bakusaganwa ekero bono serikali ndochenga yacha kire koligereria usiacha kire gukora uchunguzi igoro yenganeyo boigo ndoche ase balibara bonchoriria bodaboda gote huenda bodaboda wakageuka janga iwapo hawatadhibitiwa. Aya gote waendeshaji bodaboda hawako juu ya sheria sawia na Wakenya wote, wawe ni wapita njia, wawe wanaovuta mikokoteni au waendeshaji wa magari. Ni gondo chinga bana bodaboda onye serikali tego chokorigereria obonchoreria aba bodaboda igasense ya Kenya ndo chinga bono nigo obarachie koba gose korengana ne gazeti yega nigo barachie koba obokongo bonene aiga asense ya Kenya nga marange tibari goche babwatia amachiko na boigo ayune gati yariare ase gazeti yega gazeti ya Taifa Leo ndo changarero ya machikombera wate ya manganare yo kumira lakini rendetari mangana ridiculous displays ekira tokurigira ase gazeti ya The Standard irich koria nero nigo ndoche epwatichi bichachi nyingi sana kurase kaunti area ya Homa Bay bono nigo amakumia kusia amabole atigalitenga andake ninki kia ekiga kyanyarate gukorekana imeye kaunti area ya Homa Bay ikiagera chibesa chinyingi sana nigo chatumegete asigi kareke kya bagavana ekyo kwera rituko oria rero abagavana bono nigekorokana nga chibicha cyabo cyokirukurwa chinsemo cha Homa Bay nigo chikorokia enjera chibesa cyaba Kenya cyabeire gosichya nyarate ko bachi gutumeka ekiregote banga embarrassment. Millions sank into a glittering jamboree of convoys, luxury hotels, and joyriders. The Homa Bay Devolution Conference has exposed a grotesque pageant of waste. Governors rolled in with fleets of fuel, guzzling Prados, aides, flashing designer watches, and delegations of up to 100. Yet county stands lay bare. Bungoma's display was a governor's chair and unpacked phones. Kisumu offered biscuits and books. Siaya brought 4 pieces of dried fish from a private trader. As Baringo displayed a few tins of honey and pamphlets. Taxpayers picked up the tab as the leaders reviewed the success of the meeting. Nga bono ekero tokorigereria egati ekero ekeregi karikiga kikenderete kira umugavana gusekera kira county nkoreta yarenge ebintu biri barenge gukwanira guse ebintu biri andake bikorokia
ngai county yega yanyare ngaki yanyare gusuka busio kemagendero lakini gatoka nga ebinto bikoro kwali nigo byarenge ebyo gukumya utatikarinde cross county ya Homa Bay ekiro aba governor baiga bagoso niko bare goso nechi Prado chigali chiko utumeka amavuta amange kosa amavuta yerigori anande abange gatoka nga nonyemba libara abalindi gose bali bakwana na security na borobo nga nanchira babigete chianga abantu babigete ebinto byamagori niko ere eyo gukumya bakanyara goso ase chi hoteli chinene ekegima naboigo abantu bande mbale ngoro batabwate no emirimo bagokora utatiga babwate ticket wose mbanyare te access oso ase ebikare biga ikumwancho murigereria ekotebonga county and national leaders congregated in Homa Bay to showcase their best. However, almost all fell flat. Some had empty stalls. Others bribed merchants to pose as officials displaying wares, while others had nothing but the governor's seat to show the world. Ngapono ekirochi county chibana tekoro kira eyemo ngaki yanyare gusuka bosio mbarororo banyarete ko enyora asa kongo ikiagera ba governor bandi ngati echi county chinde nigigo chanyare tukoligia bonchorira bakabakana kwacha korokia ebinto ogete nga andake ebine bichi serikali chichi county na kikire county yanyare kwenyara angana gisamangana devolution achaka lakini asense moyende egatoka nga abande mbabwate kinde gyonsi balenge korokia utatiga ekirugo kyabo gwikaranza buna umugavana yani mbabwate kende baranyare gotebanga andake serikali yabo bune county naraliali banyarire koenyorera ase emyaka 12 bono na umugano uyu nigo koenyora ase page ya kane ase gazeti ya The Standard yeri tukoria rera gotabanga governors blow millions in Homa Bay but have nothing to showcase nga bono aba governor baiga nigo nga mpapo atikende keri umuntu araligererio tebenga andake ekero amngana ya kose serikali ya county chigendrete mngana nale abeire ayengencho kusaorokire ale amanga utatiga bono ento barenge korokia ne chigali chabo cherigori changa chabo bakobeka nabo yukorokia buna bari abekira sikegoro lakini tali ali andake county chabo chanyare wachivu ase amatuko banyare kobera ase chavisi na ase page ya gatane wote Raila wants counties to handle education up to secondary level. Mwanzo murigere kero tokwana chi serikali chechi county tokwanira wizara ayechisemi nigo bono kero tokoria samangana ayechisemi chi serikali chechi county nigo chitenenerete amasomo a ECD amasomo ali a chekechea amasomo ali ye nursery school naro alinse ye serikali enke wose serikali ye county korendekera to kwandira serikali enene yatenera masomo ekera umwana aruri kasikira umwana goso akuru grade 1 mpaka umwana kucha gutabukia university lakini rene no ukumya sana ndo chemo raibu kyama kya odio moskerela Odinga ereni ga gotebanga chi serikali chi county chibone to gotenera bakama masomo ye secondary school utatigarende okupole okomonkolinga andakonye ayaiga amasomo ayaiga a ECDE chi county chinde njiranyara ko imukyo musarabo oli gusomo sigoli ase nchirerengi ekyagera chi county chinyinge kero gotara kwigora bayari mu ba ECDE ekero asekero bakorera ngambara kano koigwa ebirasi bya ECD mbiyo ase chiskuru chinyinge busabana ba ECD nigo bakendete ko cyane kakima lakini rinde go kwa chi county mpaka chiskuru chechi secondary how Ekotebanga ODM leader says it does not make sense for education CS to manage all schools from Nairobi. Ngabono teriko make sense yakero omwaziri wechisemi akoba kagotenera chiskuru chonspi. Kale ase avisia meyo mocho Nairobi. He says it's a time for county governments to manage education up to secondary schools. Ikonga mwana wokorukera house nursery as grade 1 mpaka grade as Ekero kwana aso comprehensive school aso mpaka senior schools bono nga serikali ya county nyare utenenera hiyo bono ini gora se page ya gatano kolende bine birengere byae omoske Raila Amolo Odinga na boigo se page ya gatano gateto kweranga Gachagua set to return from US next week amid arrest claims.
former deputy president to cut short his US trip to campaign for his party in upcoming by-elections. Kuna yaringe ase gazeti ria Taifa Leo ndochinga bono ewikire bosio omusikeri Rigathi Gachagua ngoira nare ngotonyare kuri nare ndege na ndatonya sinsi ya Kenya airane koreta siasa ane mono kuchaka campaign chinti ngukigima echo chobochori oboke gose by-elections obura chokorekana ase chinsemo emirongo ibiri na isatu eminsi ya Kenya tubwate birogo byaba MCA birogo by'abajumbe ekirogo ky'omuseneta nkiraro naboigo ne chinsemo ochinde ikumwancho murigatanga while Interior CS insists Gachagua must record a statement with the police. His party alleges a plans to abduct him. Yani indochinga ikiama ikiga kia DCP ikikia Rigathi Gachagua niko gekoro kinga andake serikali ni igerigetie kumubika biara omusikeri Rigathi Gachagua ikiagira mangana Amerika ukwana mangana Amerika kubwatuka kirare asenseri ya America fono onigairire no nyomo waziri w'oburendi boime omusikiki Kipchumba Murkomen kuboria nga nigo Rigathi Gachagua abwana tekoira naiga asense ya Kenya alike statement kubwatikana ali ate vironsi amanyete igoro ye serikali yomusike William Ruto. Court rejects employment till death petition upholds set retirement age. Ndochenga aiga kwenye mbare rora ba mereria bateviringa umuntu ni gabwene tukurikwe mirimo wika anyare usiri bugima bwae korende niko ndoche ekigambiro kyanyare gotebanga yaya emyakeri yo muntu kurita ya sense ya Kenya tigetigare koba eri anare muno ekirondo chinga ababigiteiga ase myaka 52 egotebanga special cases bali babwate amangana kose babwate very special in some way nigo babwante kurita ya ne myaka 52 age of retirement for university lecturers and judges in Kenya. Na saba na chebina na boigo chi lecturer aborokia Bechi University nigo bonete kuritaya ababwate myaka 52 egotebanga politicians including members of parliament, governors and the president do not have an upper age limit. Ekero tukurikiriria abana siasa ntobwate abajumbe na boigo abagavana na boigo abarai murai bwense barabunga mbabwati age limit gosemba stay obabikiringa abwantu kwike myaka gete tanyara kubori oburai gonga na bakugamba at any given age bono komenye kwebore ise gutoko murai abwate myaka 70 umurai atigate myaka ngebere aike myaka 100 timaitinga bado na bakwegwe kiroko ky'uburai bwense anamona iga sinse ya Kenya na egotebanga Chege had suggested that employment should be until one's death nga oyo iga okuro kwa Chege nigo konyate birenga nere byo montari kwemiremo tafusa gutene gwa meremo gustafasa kubutorerwa konachirirwa emyaka yo kuritaya ali abere abisi bakachinga kichae cyo kurwa sobo ikobwense kolende kirambiro gekate banga yaya emyaka yuba kebekwe kuba eri ebonete emyaka yo kuritaya iga ase ense ya Kenya nereri emyaka 60 ase civil servant tobwate egotebanga gose keko genda muono umuntu ika emyaka 65 anomono bali bamenyete enobolema egotebanga he noted that while civil servants must retire at 60 or a maximum of 65 for persons with disabilities bali bamenyete enobolema niko bonito iki emyaka 50 na 5 gose 65 nabo igo yatebanga lecturers, researchers and judges retire at 70 while MPs and the president do not have a set retirement age. However, Chege did not prove that these roles were directly comparable. Anyway, igoro ya mangana ya myaka yo kuritaya omanyetinga abonali chikorigo te abaiga sense ya Kenya onye koro mukori emirimo ime abisinde onsi ya serikali emyaka 50 lakini onye komenyete no bolemo kubwate muchando geteiga emyaka 50 ne 5 andake naigwa aigase osasa mutuka bwango iga omurai inarorro ore obwante kuritaya koso korero muyiga o retirement lakini renda akagenda gapile agatebanga ere nabwate obolema
ndakinga amaisa na bwate umuchando ande ekera koena ne medical report koro kianga mane na bwate umuchando na ndakamentu miaka 5 igo kwa manyanga ekera ukori mirimo ase serikali especially onye kubwate en special need gusiko menyete na muchando ndiga kwa ne kinge serikali ne manyete na ryo komentu miaka 5 kwaragendera gukora imirimo yake ikiagera obosi bukuru ase serikali andake enobia na ndena bobo konya Mudavadi rallies religious leaders to boost UDA's Malava by election campaign drive ayengura se county ya Kakamega karondo che Mudavadi akubolia na nyabaraivichi kanisa panyare ko sira ikiama kia UDA anamona sokulike kiroko keri kia Malava constituency ekero tworochinga omojumbe kose ekero mojumbe o wechinse mecho omanyakanete buna Malulu Injendi anyarite busirimu mabwaye na ndetari matuko mangaitire no mwako yiga anyara busirimu mabwaye nekero bono ndochinga andake Mudavadi ni gaganite nga ekiama kia UDA kenyare kwa chama tawala kwenye eneo bunge la Malava na boigo ACPJ komi egoteva Kenyans hunt for deals as tight budgets squeeze buying power. Abakenya bono nigo ndoche abakenya vinto nigo bisambete egoteva consumers are spending less on beauty and personal care products, meat, alcoholic and beverages and canned groceries. Mwancho murikiriria abakenya bone gekero uchumbi ya kongire gose ebinto biomete kigima nigo bono utafiti yakoriru ekorokenga abakenya bange bono mbali kugore ebinto buna bono amangana ya mavuta ebinto bya beauty ebinto byo konya kurembesha amangana bune nyama abantu mbali kugora na boigo gotanga personal care products na maitaba swati ngo tibara bagore ebinto binge sana byo gutumika ase embebere yabo buna bona amavuta chi sabuni echiga amabuna marashi bono nigo abakenya abanyarire go keya chinguru go sembali kugora ase umubarori igoro mono abantu mbatagiti ibintu ebyo ikiaga bono mbiri basic besanchiyo na ndebintu bikineta amagori enyama abakenya bakeire kugora abakenya bange mbali kugora enyama amatuka alcoholic beverages ebinyuwa abange nabarabu mbali kugora ase amatuka ngatari abange bakonya boigondo bwate canned groceries bono ntubwate tindakira chiri chikobeka ase mekebe mokonyora ngo montere kira ndakanya gate kugora gusena amabere ogora aya amabere ali asire nini rero abakenya mbali kugora bintu ebyo ande bichando choiga ni yomo customer yemerime ye supermarket lakini ekorogana nga esabu agetera ale supermarket lakini esabu irale sana kurigeria amagoriga oita rioka ikomanjo morigereria ayo na yare ase page ya 10 na bukumanya ngana kie bintu bya kongire nga concerns that inform spending are political unrest, utility bills and taxation. Nga boni ge binto bi kwa kanero mono anemono na mangana buna bono akopwaterania amangana age siasa na twa aligere utility bills ntubwate bills chirichiro chyo chibetereti abantu kwikabaka na buna bono tokuligere chinyomba estima ebinto mbiroro biro byomuntu bakakanire na boigo ntubwate taxation ebango ero obaka erwegwe Babu Wino Bill seeks to clean criminal records for convicts. Proposed the law, however, does not benefit convicts of serious crimes like murder, rape, and terrorism. MP says the law will give youth a chance for rehabilitation and employment. Ndoche igaiga na ngokwanirare omojumbe oyo iga Embakasi East omosike Babu Wino nikondo chenga abwatukire bono abwatu muswala iga okurigereria njira abantu kusaba Kenya nonya nabasaye bobonete gusiborwa ano mono ekero yatukire nga mbabwateraniri ase amomacho ikiagera nga marange ngotokere ngo musaye bobwaterani gwase amngana yoboke bago ya mubera kongu kwenyorera anonye enemirimo guse kukogendere n'obugimba bwaye asinchira ya kawaida watabanga 20 years after which a criminal record may be eased from records. The rule is, however, discretionary.
utatigarende nige gotebanga ase omusado yoigoe nigo agotebanga ase asama mocharia makama kengo nyoronga monto ebintu mbira korete bike nabonete ko egwari bakaria bene atwaro bosibore bokora emirimo yende kose kugenda no buguma bwa sinchira ya kawaida lakini rinde agotebanga ase bali buna bono ngana nera takwanirete buna bona abantu bakorete serious crimes like murder, rape and terrorism buna bono obo begu kusoboke bago ntubwate amangana yo bosaria ogotachira abantu nse buna bono amangana rape nabo igonto bwate murder au boiti ayuaro muntu ayuaro lichikolinde libwatiwe lakini kiro kwanyorenga muntu nakorete bimagose bike bune bisegevi okonyoranga magosa naro muntu akorete kwanyoranga agusaria riete riayo muntu utari konyora nonyene mbere ngabono nchiranere serikali bonete kurigereria amachiko obunayo na boigo Kenyan killed as fighting intensifies in Somalia. Tension is boiling over in Mandera County as fighting factions across the border in Somalia drag their war to Kenya. Boniga ndoche gotebanga asense mweri ya Mandera niko chisegi chigenderete kwene kiwaro ekegerando chinga kura sense ya Somalia mbagendete mbabwate chisegi bone chicherete ngano no mukenya yo mukura sichinse muchiri cha Mandera akanyara gusiria ubugima bwaye anomono ekirobanya tukubatuka improvised explosive device gose IED iyo bono yanyalite watika kusevanyalite ko olipwa ensemo iyo arenge iyo yanyalite kubwaterane kose kumubwaterane na kubeka kuwirera ere omusubati yo gosiria obugima bwaye na boigo ndochenga ikiombe kia IEBC nigo kigendete kurigia inchira kiratumike imitandao ase obochori obore bosio mwancho morigirire ayo naboko yenyora se page 12 nase egazeti ya The Standard irituko oriarero na boigo President was Raila tough with more goodies. President Ruto asks Migori leaders to support him in delivering his agenda. Murai wense nigo bonondo chenga akendete ko kuna gose akendete ko konya sana bali abasani bae almost kerela Odinga ase chinga ke bune chigana kira ko borenga no nyikire bona ase county area Migori akoboria koro mo governor omoskie ochilo yako na boigo aba MP na boigo aba MC kura ase chinse mecho banyare kumosira ase oburai bwaye oncho murigereria ayo negati ya yare ase gazeti ya The Standard gerituko oliarero kolinda ase kurasense moye bigambiro nikondo chegotabanga Supreme Court has protected devolution through its decisions ikati yebitambukiro kose okonacho inchira ikigambiro kya berege konacha ebina byae nigo yatembire sana ikigambiro kyatembire sana kwegerera amangana devolution osechi serikali chichi county aiga ase ense ya Kenya iko mwancho murigirire naboko yenyora chigazeti chigache ritiko riarero erinde nyare kumanya narari agendrete ase chinsemo chiri okorwa naboigo ase chinsinyo au ase birebiga bya abono mambi na ekerere ritiko lijuma ritiko liwate amange ritiko abantu bagendete kweregani gwikirania amange ase chinsemo au ayande ake ngakirituko ria okwali bangire nakyo orengereti ase usinarari ali obangite kuikirania ase ritukeriga egazeti ya People Daily aso wango monegotaba IDs whatever Ruto's hidden card in border areas. Political observers believe president is betting that dismantling old guardrails can deliver equality and secure an electoral age in 2027 elections. Ngabono enchira omurai bwensi anyareko gakurigireria chinsemo Ruto's hidden card in border areas and muno emevaga gusechi mbeve chinse ya Kenya niko murai wense agendete guchirigereria akigima ekera ndochinga aikati abali bakurigereria siasa bagotabanga president is betting that dismantling old
guardrails can deliver equality and secure an electoral age in 2027 bono nga kurusia mang'anari amakuru anemona machiko ayo alinge koba amakongu sana guchasa abantu bali bamenyete ase chiboda bono ikiagera abantu mbaroro buna bono kurwa chinse muchiri cha North Eastern babiri bagutwara umuchando sana kwibwatira ebibande ase ense ya Kenya kolende bono nga ase kero murai bwenza kurigere ntikanyare kubikumurubero yo ochikoba rais kegima elinde ekera gutebanga no kwakira omukenya obosibore lakini ngene njire moyo kurigireria enjira arachi gusangiriria chikura chiae ase obochori bonne bore boso mwaka 2027 nabo igo 12 counties on the spot over 230 million Kenyan shillings impressed epejine ya gatano na limo ndo chinga chikaunti njire gachimurekere kigima chikaunti 12 mensi ya Kenya echo abire chiko kusichamurekere kyagara chabire chikutumika chibesa chiraiga gwika 230 million asinjira etari engikera gusa sinjira etari engi yake mane bwate bichabo ebichaira se obosibo gazeti ya People Daily ne bicha entangane yo muraivense anamono kere kumurikira mangana yuko bwatira ebibande nabo igo bichere nsabo nige koro ase county ya Homa Bay tukore igoro kera wondo chenga musikere Raila Odinga na boiko umugavana Gladys Wanga na boiko abagavana bande baringe kugendera nigi karo ekyo gya devolution ekyo yekwera rituko riarero kutigana nayo ase gazeti ya Daily Nation. Mr. President expose the corrupt MPs umuraiwense akanyara kwerera rituko rya mwisonde nga egati ya barai abanene kuri ase serikali gocha abare bajumbe chibesa nariego ika ekero andake mu muchakorekanire abajumba baiga mbari ko asioria gosekero bagochiko baikaransia nabo igoko baringoria ase chikamati au datoka ngabara yabaiga nguru bari gento geke irinde abajumbe banyara ababunge banyara kubarorobera fono ndocho muraivense agote bwanga anchango otoro kati abajumba baiga bakubwata amaki egotanga Firestorm. President Ruto's warning to bribe taking lawmakers has sparked controversy, with some MPs conceding the house had become a den of graft and others are fighting back. Leaders now want the president to name and shame the rogues. Bono ngegati ya barai niko bagende tukuburi murai bense abwatuke amalieta gusanyare gotevanga bajumbe kya baiga babiri bakobwatuka amaki kurwasechi kamati au whatever Ruto's predecessor Uhuru in 2015 made public a list of shame. Unabono umurai ebwense omukuru moske Uhuru Muigai Kenyatta mwaka 2015 na nyare tukubwatoka amalieta ya abarai igete bali ba rekorokana na ubale gusali ense gusina ubale nkikore tobugundo ase serikali. Raila backs governors to snob Senate. Wono ndoche umurai murai wiki amake odio musikere Odinga wono nigasirire aba governor ngamba basagotegera kendi kense bagote bona aba senator ngaba senator banyare gotiga banyare gotiga siasi babwati yo kwenda guikaransia aba governor bosio bwe senate nabo yoko baboria amaswali ekero musikere Odinga iragote banga emremeria aba senator bawuchi bakora buchose aba governor inchireri bawuchi babarangiria asoko ibikaro au eri tika batigere emirimo eyo batigere ebunge ye county use county assemblies chinyare ko handle ko aba MCA na babwene to karansi mu governor bakani ko manyanga kichi basa chigo tumeka ase county yabo kolende tali mangana na ayo naigati yale ari ase chigazete rebels vow to snob Ruto. Raila joint meet with MPs audit ndoche gukwanda iganga egati ya barai mbari bakana nga barabumbali gochigo ikaranza njara te barachiko kendra gusira ukubwatana ku moske William Ruto na boigo omoske Raila Odinga ekiro bagendete gukora ibikaro anemono abajumbe guse ababunge. Audit flags industrial scale CDF looting under MP's watch. Ngabono nigo chibesa chinyinge cha CDF chigenderete gusira nonye abajumbe bamanyete lakini bakirete eyo no roboti rwatukire no yore auditor general.
mwancho murigire ayuna yore ase chigazeti chiri tukoria rero na inde ritukeriga wanda komanyenga tindi na mange kima ayo ndachi gusanga genda gusanga wetera wetani igaige kiagira ritukori juma ritukorire na mange awigo ekero twakora nsemo yekionga kero twakorera yara ase chigazeti ritukeriga nigo orachi kwagendera kotigara ime yagetembe iri kubwatia emirobirinde guseko enyorera amatera maya ayoranyare kokonya guseko gukine kemuika ase mambi abono tirisa umbuka tirisa nigauta bakoro chinsemo cha Mathare North pamoja na risaseri ya Damaris Kemunto na bantu bonsi ba Riakimai kurwalia bosamaro mbia mana sana Duncan Ombane Onchiri agoteba Duncan Ombane Onchiri kurwa otanchi chinsemo cha otanchi igoma nyamache bomagacho bomugacho bobasi county ni ya Kisii enjoying the program so much mbia mana sana Obino Mukaya utabakura Supreme Court barigirete buyamono agotebanga apararia bonsi basesenigwe asiga asingia above all agotebanga sote tumshukuru Mungu milele na milele amina na Joseph Mukaya agotebanga watching kurwa chinsemo chiri cha Murambo Nyanchogu neri saseria Grace Mura Onkware Mukaya Josephine Gichana na Damaris Omariva wow igo umwancho murigire onye iko kugenda gusanga Imeagetembe TV asichinga kichiga unabono iga ukuru kwa Elvis Nyasasi ateka mbia mono sana bwana basi kongera temo Promise Nyabwabu Dalton Danto na Nelly Mandela mbia mono sana Pepasi Mildred Mavea Phyllis Abwaura Christopher Nabwira Omboga Malak Mabea na Priscilla Nyasaina biore ke wakire igo mwancho murigire ase ebirebiga ndochenga niko chabutokire chitake merongevere na isano igoro yechinsa ibere korende ero tindi na kiamboli na nditimbati mangana mange ase murubire wetwani yagetemberi tukerigare juma no turachie gukorera abo ekero kwanyora chibiche chiga neriogi asinchira ya bene kigima wetira asari Kevin Ongeri gose atsa Chenguru kwa Matilda obaigwa genda gutigara Imeagetembe TV na boigo gochengira emiroberi yende erachi kubati korinda seri tukeriga bali mubwate kose mukorenda sinyomba chiebirero twabasabeire munyari butwara obotwerero bali mukwarigana chi weekend emiyega unabona emiyega yechinyange neno munyari butwara chinga kichingia abo nyoko weto mubero no bwate birukonyo no bwate oyenga yengugete naye tukosabira ukubwena kwa wango kurenda sibono kenda korigereria Getembe TV chinga kichonsi Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzitosomya bamuraba chikuya mandegere uzitosomya bamuraba chikuya mandegere Eduka ya Omoya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense ya Kenya Crown Paints